Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, anda wen-id-qeddmeɣ akka s lɛejlan, xas akka cwiya n retard. D acu i d-wwin yiɣmisen neɣ la revue de presse n wass-akini n 17 novembre 2019, ladɣa ɣef wayen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d acu i d-wwin fell-as, ladɣa Le Buteur akked Compétition, c'est les journaux sportifs les plus en vue dakini di Tizi Uzzu, u s-yettaken lwelha tameqqrant i la JSK. I lweqt-agi ideg wen-d-heddreɣ, aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu, d asemmiḍ, d asemmiḍ s waṭas, meɛna yeḥma useqqi deg ubrid. Mi tettili akka tura deg teswiɛt-akini, une manifestation, srewt-d, d'ailleurs, ttɛeggiḍen. Bon, ad nuɣal ar srid akkin ɣer la revue de presse, ad nebdu di Le Buteur. Le Buteur, d acu i d-yewwi ass-akini ɣef la JSK? Yewwi-d tamezwarut ɣef Ɛeddadi, akka tettwalim daki le titre akini, yenna-yak 3-0, le NCA a échappé à une plus lourde défaite. Akka d-tettwalim dakini di le titre akini, yella kra n waḍu, donc, ma d wwin-d dakini diɣenni, nnan-d belli timlilit gar la JSK akked Ṣawra, ilmend n wass wis 11 tilɣuɣa, ad d-tili ass n 23 novembre deg unnar umenzu n novembre, meɛna à huis clos kan ad t-id-nesmekti. Umbeɛd wwin-d akka une interview n Muḥemmed Zaɛba, d yiwen uleɛɛab iɛeddan déjà di la JSK n Libya, yewwi-d, yenna-d belli la JSK ne regrettera pas la venue de Mohamed Toubal. Mohamed Toubal, yettwalim akka dakini di tteswira-yakini. Donc, u yenna-d diɣenni dakini Le Buteur belli la JSK tettqellib ad d-tawi ileɛɛaben nniḍen. Ad nexẓer ar daxel de les pages intérieures, d acu i d-yewwi, winat amek i s-qqaren, Le Buteur, akka tettwalim dakini, wwin-d ɣef winat, ɣef la commission n la CAF, ara d-yerzun ar dakini, donc, yenna-yak la direction kabyle confiante de recevoir Vita Club au 1er novembre. Ur neẓri ara amek ara d-yili wakini. Akka tettwalim l'article akini, la pelouse n'a pas été changée, kan teẓram Crif Mellal yuzzel sya u sya bac ad beddlen di 10 ayyam, ar 11 n yum, neɣ 12 n yum, la pelouse bac ad tili, bac ad d-yili l'homologation n la CAF. Meɛna ur yessaweḍ ara. Yad waḥda ma tṣeffeg, i qqaren s taɛrabt. Dakken i d l'interview-nni i wen-id-nniɣ Muḥemmed Zaɛba, yenna-k la JSK ne regrettera pas la venue de Mohamed Toubal. Akken teẓram, la JSK tewwi-d aleɛɛab akkin n Libya. C'est un attaquant yeǧhed mliḥ, nwala yiwet la vidéo, d lɛali s waṭas, neḍmeɛ ad d-yawi ayen lɛali, ad terbeḥ fell-as la JSK. Dakini, donc, la reprise, c'est aujourd'hui, i d-yenna Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, winna-d JSK JSS, c'est le 23 novembre, deg unnar umenzu n novembre, meɛna ayakini ad d-yili à huis clos. D acu kan, ad d-tili temlilit en amical, ula d la JSK di la page Facebook-ines, tanonsi JSK Aẓeffun, JS Aẓeffun, ad tili un match amical deg unnar umenzu n novembre. Ur neẓri ara ma ad ǧǧen les supporters ad kecmen, ad walin tarbaɛt-nsen. Icedhan, cedhan-tt, cedhan-tt ula d nekkni, s ineɣmasen yettagzarsen dakini di Tizi Uzzu. D'ailleurs, akka tettwalim, Bunwa yenna-d dakini, le huis clos nous a cassé, xaṭer yebɛed, yessebɛed le huis clos les supporters ɣef les joueurs, u teẓram ayakini, psychologiquement, c'est difficile. Acuɣef? Axaṭer les joueurs mačči d idrimen kan, ḥemmlen ad ilin d les stars, ad ten-ḥemmlen yimdanen, ad ɛeǧben imdanen. Donc, ma yella ulac le public, iwami lɛeb? Dakini wwin-d, nnan-ak après Mohamed Toubal, la JSK veut engager un autre attaquant, anwa l'attaquant? Aṭas n yismawen i d-ttawin, tiswiɛin qqaren-d les journalistes kan i ten-id-isinventin, neɣ d imeddukal-nsen, i d-ttpropozin-ten indirectement bac ad ssalin lqima-nsen, ladɣa ma tesleḍ yiwen c'est un remplaçant, neɣ ad yeqqim remplaçant i l'équipe-ines, meɛna ad yuqem, ad t-id-ttcekkiren les journalistes. Dakini Mellal honore ses engagements sur les salaires cette semaine. Dakini yeqqel-d donc en détail, Haddadi, on avait la possibilité de mettre plus de trois buts au MCA. Meɛna, ihi, Haddadi, tɣaḍ-iten l'MCA. Dakini Mebarki passera une IRM, axaṭer, akka teẓram, yeblisi. Voilà. Donc, d waki kan i nezmer ad d-nawi dakini, akka t-id-yewwi Le Buteur. Ad nuɣal ar Compétition, ma tebɣam ad d-twalim Compétition d acu i d-yewwi. À la une ass-akini, fkan-as kan ciṭuḥ, akka tettwalim dakini. À la une, hedren-d kan ɣef Bourdim. Bourdim d yiwen uleɛɛab di Lmuludya Lezzayer, donc, ɛla ḥsab akka d-yenna Compétition, Bourdim contactin-t yimḍebbren n la JSK akken ad yelɛeb d la JSK. U diɣenni, akka t-id-wwin dakini, les négociations avec Neɛmani avancent bien. Akked Neɛmani akken teẓram yeqqel di l'Arabie Saoudite. Tura il est sans club. Cenniḥi diɣenni il est pisté, Ben Yahya proposé, la commission de la CAF aujourd'hui à Tizi Ouzou, akka d-twalam dakini. Donc, d ay d-wwin à la une ɣef la JSK, ayen nniḍen ɣef l'équipe nationale, les Verts, déjà dans le match-nsen ara d-yilin i d-itteddun ɣer zdat. Donc, match-nsen contre Botswana, akken teẓram, voilà. Donc, ad nwali d acu d-yewwi dakini Compétition, acu d-yewwi de développement dakini. Yeqqel-d, donc, il se trouve actuellement en Allemagne, Cenniḥi approché bac tani gauche, donc, ɛla ḥsab akka d-yewwi Compétition, la JSK tebɣa ad t-id-tawi ɣer ɣur-s, voilà. Benoît, on doit maintenir ce rythme et enchaîner d'autres succès. Mellal garde encore espoir de voir le stade homologué, la commission de la CAF aujourd'hui, dakini, wa d-issawalen ixeyra taswiɛt i ara d-issiwel. Voilà. Mi teswiɛt am takini. Ur yessawal ara mi en direct, ma yehda-ken Rebbi. Voilà. Donc, daki Mellal, la commission de la CAF aujourd'hui à Tizi Ouzou. Voilà. Bourdim officiellement contacté. Akka tettwalim daki. El Toubal signera son contrat aujourd'hui. Fi n'ira nulle part, teḥwaǧ-it la JSK, ur tettserriḥ ara ad iruḥ. Ben Yahya proposé, xas akkenni, le journal-agi yesmekta-d ilindi amek yesɛa, il a eu un comportement contre, akka t-id-nnan dakini, contre des gens ont tenu rancune à l'expansion de l'USMA pour s'être attaqué à leur équipe à la fin de la rencontre CSC USMA. Voilà, donc, yewwet-d deg la JSK neɣ amek. Donc, mais nnan-ak le football, il oublie tout ça. Les négociations ont bien avancé avec Naamani, meɛna ar tura ulac d acu d-ibanen. Dakini JSK JSS sera le 23 novembre à huis clos. Match amical contre Asfou, nenna-t-id déjà, yewwi-t-id déjà ula d Le Buteur. D acu kan ur ɣ-d-nnan ara ma yella ad yili à huis clos, neɣ ad ǧǧen imferǧen ad walin tarbaɛt-nsen, s'il faut ad xellṣen, pourquoi pas. Meɛna ad ǧǧen imdanen ad walin. Vers la programmation d'un mini-stage après la JSS, le 23 novembre. Donc, d wikini d isallen i d-wwin akka ass-akini yeɣmisen. Aql-aɣ, nniɣ-awen, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ideg i wen-id-nettawi srid akini Le Buteur, newwi-d la revue de presse ɣef Le Buteur akked compétition. Ur yekkat ara ugeffur ass-akini akka tura, akka tura ur yekkat ara ugeffur, xas tikkelt iḍen yettuɣal-d ugeffur, meɛna iḍelli, iḍ kamel d ageffur, d akini di temdint n Tizi Uzzu, u tura d asemmiḍ akkagi, yella usemmiḍ, yella usemmiḍ. Wa aql-aɣ i teswiɛt akini tura, i teswiɛt akini, tella une manifestation i tlemmast n temdint, sellem-asen-id d'ailleurs i les manifestants amek i ttɛeggiḍen. Voilà, ttɛeggiḍen, c'est une manifestation, mbeɛd ma ad nerzu, ad d-nawi kra n ttṣawar, d acu la manifestation akini, u ad d-xebbren fell-as ass-akini. Yella-d wawal, balak ma ad d-yerzu yiwen le candidat à les élections, uqbel nara aṭas n lɣaci, yiwen le candidat Tebboune, Abdelmalek Tebboune, ar dakini ar Tizi Uzzu, meɛna ur d-iban ara anda ara yennejmaɛ, ma dɣa d ṣṣeḥ ad d-iruḥ, ur d-yeffiɣ ara officiellement, nekkni en tant que journaliste ur ɣ-d-ssawḍen ara lexbar anda ara yexdem anejmuɛ-ines la campagne électorale. Akken teẓram, ass-agi ara tebdu la campagne électorale, tebda lḥaqiqa di tamiwin nniḍen, nwala Benflis yebda-d la campagne-ines di Tlemsan, voilà, u wiyaḍ, yeɛni, ad bdun sya u sya, bdan la campagne, lweqt ideg manifestation mazal-itent contre les élections, aṭas i yellan contre les élections, contre même le principe des élections, i llan kra. D acu kan, voilà, ad d-nini, ad nfak s wayakini, s lexbarat-akini, ad nfak s tteswira-yaki n temdint n Tizi Uzzu, ma tettwaliḍ sufella tecbeḥ, tecbeḥ, mi, voilà, mi llan aṭas imekwan, aṭas imekwan imesxen di temdint n Tizi Uzzu. Ad ken-ǧǧiɣ di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ tameddit, ma tebɣam, di tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ kan, ma tebɣam ad d-tikim i tedwilt, ilaq ad d-terzum di lweqt, axaṭer ur nezmir ara ad nettraǧu aṭas bac ad d-tawḍem, bac tessiwlem-d, ilaq ad tessiwlem. L'émission bac ad tḍul, ilaq ad tessawalem. Ma ur d-tessawalem ara, on est obligé de l'écourter. Tanemmirt-nwen. Timlilit ɣef 9 d asawen. Sellem-d les manifestations, ad ken-ǧǧeɣ la manifestation-agi i tlemmast n temdint. Voilà. Ar tufat.